Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ehˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ biˇ ve Christmas awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ loꞈ-e g'a tuˬ, leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, chi beuꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ loˬ le. Chi teˇ hkui chi beuꞈ g'a kaˇ htaˇ g'a mawˬ htaˇ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1804 te leh 1814, aˬ laˬ hk'e 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo htaˇ, ngaˬ hui ပြင်သစ် k'o, Faˍlaˍseˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ teˇ hpaˍ, Faˍlaˍseˍ mvuhˇmiˬ k'o, Hpaˉlaˍ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maꞈ bawˆ leh mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ te k'ehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Napoleon Bonaparte meh ve, Napoleon Bonaparte meh ve maꞈ ponˬ lonˉ chi awˬ hk'a leh, maꞈ bawˆ ve tiˉ te ve pa taw, yawˇ ve maꞈ yaˇ kaꞈ heh tehꞈ jaˇ-oˬ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ maˍ teuꞈ jaˇ-oˬ ve, teuꞈ kuiˉ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi 10 hk'awꞈ hk'aw lo, 1809 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ naw maˇ hteh ve maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ hpehꞈ taˍ ve le. Trafalgar tehꞈ k'oˆ ve maꞈ lonˉ teˇ maˬ leh, Waterloo tehꞈ k'oˆ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ lonˉ ve, maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ hpehꞈ taˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve maꞈ lonˉ chi ve nyiˇ maˬ chaw uiˍ jaˇ ve, maꞈ bawˆ hehˆ jaˇ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o, Napoleon yawˇ kaꞈ maꞈ shawehˇ ve, maꞈ lonˉ chi nyiˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo paw la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'o, Abraham Lincoln, England mvuhˇmiˬ lo k'o awˬ hk'a leh, Alfred Lord Tennyson tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ leh, chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Oliver Wendell Holmes tehꞈ k'oˆ ve leh, awˬ kaˍ awˬ nu Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ paw la taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, 180 hk'awꞈ hk'e, 100 hk'awꞈ, 180 hk'awꞈ hk'e mawˬ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpaˉlaˍ mvuhˇmiˬ lo maꞈ lonˉ maꞈ laˇ hpehꞈ taˍ ve Trafalgar maꞈ lonˉ hpehꞈ ve, Waterloo maꞈ lonˉ hpehꞈ ve, Napoleon Bonaparte k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shu maˇ nawˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ lo paw la taˍ ve Abraham Lincoln lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw hpu chaw naˆ fuiˍ pehˍ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ peuˬ k'ai g'a, chaw naˆ vuiˬ hawˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon te taˍ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve 16 g'aˇ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ shu maˇ leuˇ. Yaꞈ hk'aˇ Napoleon htaꞈ shu leuˇ, maꞈ lonˉ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ shu leuˇ, Abraham Lincoln htaꞈ shu maˇ leuˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˇ nawˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi Kaˇlaˇ hpu England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Alfred Lord Tennyson k'oˆ ve chi yawˇ tawˇ veˆ ve saˍ laꞈ lonˉ naˉ, poet, ကဗျာဆရာကြီး, yawˇ ve ကဗျာ, yawˇ ve liꞈ oˇ ve htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chaw ceuˬ haꞈ ve hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la taˍ ve, yawˇ htaꞈ shu maˇ leuˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ paw la htaˇ hpehꞈ taˍ ve maꞈ shu leuˇ k'ai peuˬ. K'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo kaꞈ ဥပဒေပညာရှင် hpehꞈ ve le, jurist hpehꞈ ve, ဥပဒေပညာရှင် hpehꞈ ve Oliver Wendell Holmes k'oˆ ve hpaˇ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˇ la tuˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ gu te laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ shu maˇ leuˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ve maꞈ lonˉ te ve maꞈ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve bon choˆ lonˉ Napoleon Bonaparte hk'e ve chaw teˇ hpaˍ shu leuˇ k'ai kaꞈ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o suh k'ai leh mehˉ k'ai-oˬ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw dawˇ shaˉ hpoˆ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh laˬ maˇ le k'oˆ k'o, yehˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ hkuiˬ hkehˉ biˇ ve, Hkeuꞈ hkehˉ biˇ ve pa taw chaw haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve. K'o, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma k'o, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, hkeuꞈ hkehˉ haˉ kuiˬ lo teˇ g'aˇ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ piˇ laˇ maˇ g'a-o ve, hkehˉ chaw yehˬ maˇ k'oˆ, hawˍ tehˬ maˇ k'oˆ, moˍ tehˬ maˇ k'oˆ, cawˬ kaꞈ naˉ ne le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hui hu po chehˇ kuiˬ piˇ maˇ g'a-o ve. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve nuˇ hkawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu sheˆ taˍ ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haˉ tcuh deh tcuh ve pa taw, oˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Kehˉsaˍ Awˇguˇtuˆ tawˇ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e leh awˬ meh ca keu k'oˆ ve, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ Awˇguˇtuˆ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ ve hk'aw ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˉ kuiˬ k'oˆ ve yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ leuˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ kaˬ lo paw la ve yaˇ ehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Christmas ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ leh, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ leuˇ baˬ cawˇ ve le. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi suhˆ nyi chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Facebook awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ teˇ maˬ tawˆ la ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ hkawˇ, Mary, did you know? Maˍriˆ-oˬ, nawˬ shiˍ-aw laˇ? Nawˬ chi hk'e dawˇ taˉ-aw laˇ? Nawˬ chi hk'e shiˍ taˉ-aw laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le, Kaˇlaˇ hpu paˍ teˇ hpaˍ k'a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ paw tawˆ-a ve yaˇ ehˉ chi lehˬ, teˇ nyi k'o iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ tuˬ ve k'oˆ ve nawˬ shiˍ-a ve laˇ? Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ liꞈ hkawˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ na g'a ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, nawˬ paw-a ve yaˇ ehˉ oˇ ve chi teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve nawˬ shiˍ-aw leh k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ paw-a ve yaˇ ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui a taˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve nawˬ shiˍ-a ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi nawˬ shiˍ-a ve le. Maˍriˆ-oˬ, nawˬ paw-a laˇ ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chehˇ leh jehˇ k'oˆ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ tcuh tuˬ ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ paw kaˇ puiˉ la tuˬ ve, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, hkui hteh ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh tcuh ve chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ hk'aw lo tu la leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ ve, k'aˍ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ k'awꞈ yaw la tuˬ ve, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e tuˬ ve, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ neˇ tawˆ-e tuˬ ve, nawˬ shiˍ-aw leh nawˬ ve yaˇ ehˉ chi chi hk'e te tuˬ ve tehꞈ liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ bvuhꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Maˍriˆ-oˬ, nawˬ shiˍ-aw laˇ k'oˆ ve, nawˬ paw-a ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Maˍriˆ nawˬ shiˍ-a laˇ chi ve nawˬ paw-a htaˇ yaˇ ehˉ chi aꞈ. Maˍriˆ-oˬ, nawˬ ve yaˇ ehˉ chi aꞈ nawˬ haꞈ jaˇ dawˇ leh nawˬ boˆ nu-a ve teˇ pawˆ le le, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ boˆ nu chehˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ-a ve laˇ k'oˆ ve, k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ, liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ chi, Mary, did you know? Maˍriˆ nawˬ shiˍ-a ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te tuˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Maˍriˆ shiˍ-a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yuˇ-ehˍ yawˇ yaˇ ehˉ paw zuhꞈ kuiˬ yuˇ-ehˍ hpoˆ laˬ leh yawˬ ehˉ chi laˇ leh ca nyi la ve, htoꞈ ma te la ve nawˬ hui yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ yaw k'o naˉ, ngaˬ hui yawˬ hawˉ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve ngaˬ hui kawˆ ve suh la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e g'a mehˬ tuˬ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hk'a dehꞈ htiˇ taˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ yaˍ ve g'a mawˬ tuˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ oˇ shu ve yehˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ ca ca. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca ve nawˬ ve nuˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ chi paw zuhꞈ laˇ ve a lo, a jaˇ a jaˇ. G'uiˬsha chiˇ mvuh tehˬ tehˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ tehˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Maˍriˆ chi, oˇ, ngaˬ geh lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ la leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw nawˬ yaˇ g'a hu yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi, awˬ tehˬ ve G'uiˬsha ve chaw tehˬ tehˬ ve law tehꞈ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nyi ve yaˇ chi chi uiˍ la k'oˆ leh, yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve chi Maˍriˆ yawˇ uˉ peˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ ehˉ chi htaꞈ g'a taˍ hu ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ peuˬ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ pa taw, paw la ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la taˉ ve Yeˍsuˆ ehˉ haꞈ lu diˬ jaˇ ve, yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh oˉ k'oˍ ca peu la ve yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu leh, yaꞈ sheh liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la ve, naˍ paw pawˇ ve chaw k'awꞈ kaˇ la ve, tawˇ yaw puiˉ la ve, naˬ ve chaw na-e la ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw daꞈ la ve, suh ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ peuˬ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw la ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ-ehˍ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Yaˇ ehˉ hk'a shuˍ-ehˍ yawˇ paw la ve hk'a shuˍ, awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ uiˍ la taˉ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 2:52 ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ ehˉ hk'e maˇ heˆ, oˇ awˬ nuˇ lo k'oˍ hk'aw iˉ yaˍ ve maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ yaˇ ehˉ hk'e te paw la kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ tu la taˉ peuˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. A naˬ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ venˇ hk'aˆ yawˇ ve awˬ ti Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw naˬ hk'a mawˬ ve chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te taˉ-oˬ ve yoˬ. Te tuˬ ve maˇ heˆ, te taˉ peuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon g'a hkanˍ suh tuˬ paw la taˍ ve hk'a shuˍ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh, kuiˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ ca hpeh la ve htaꞈ hkanˍ yuˬ k'ai leh awˬ hk'a leh, yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ leh suhˉ taˆ leh, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˉ peuˬ ve hk'e le. Shehˍ nyi gaˬ leh tuˍ hpfuh yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la taˉ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ maˇ heˆ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ. Bon hkawˇ k'aꞈ maˍ taˉ-oˬ, chaw naˬ k'aꞈ gu na taˉ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ te taˉ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ taˆ k'oꞈ-e ve maˇ heˆ. K'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ laˬ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu k'ai ve, kanˉ k'awꞈ te chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ te peuˬ-a ve teˇ pawˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ ve kanˉ ca k'awꞈ te ve aˬ htoꞈ ma pa le. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw awˬ pon chehˇ kuiˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˍ peuˬ ve k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ leh, noˉ kaˬ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh shiˍ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ 14, 1, 2, 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Uiˍ la ve G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, yawˇ te la ve bon hkawˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chaw naˬ gu na ve kaꞈ te peuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ shu tiˇ pehˍ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo ceh hpuiˇ suh ve kuiˇ suh ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu leh k'awꞈ chehˇ ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ pawˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve, k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e leh laˇ lehˉ k'awꞈ chehˇ ve maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve, chehˇ kuiˬ gu chehˇ leh laˇ lehˉ k'awꞈ te ve maˇ heˆ, chehˇ kuiˬ gu peuˬ k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve, pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ te taˉ peuˬ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, Yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ geh lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh k'oˆ piˇ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ leh, yawˇ k'oˆ ve chaw Maˍriˆ naˉ, Maˍriˆ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, Yawˇshuˆ, tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a meh piˇ tuˬ awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon paw la ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ taˉ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ maˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve kanˉ maˇ peuˬ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ te tuˬ ve k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ bon chi hk'e maˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, g'a paw la ve, yawˇ dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha tcuh ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw te peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te la tuˬ ve maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ kaꞈ, it is finished. Lehˬ peuˬ-oˬ, kanˉ peuˬ, kanˉ te peuˬ, aˬ muˇ biˇ biˇ kanˉ te peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˉ-oˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ te tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ Eˍdenˍ hkawˇ lo taˍ taˉ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te leh Eˍdenˍ hkawˇ hk'aw lo g'a tawˆ-e htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ-a laˇ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve, shaˍ guiˬ k'oˆ oˇ ve lehˬ, yawˇ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ teˇ hkeh g'a suh taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ peuˬ-oˬ ve yoˬ, biˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ve kanˉ biˇ-oˬ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ loˍ sheˍ le, chaw teˇ hpaˍ na chehˇ ve. Ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ lawn, ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a yonˍ leh g'a haꞈ yuˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ ve, k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve kanˉ shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ hui te ve mehˆ G'uiˬsha te teh-oˬ ve, oˇ ve htaꞈ shu g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ kaˍ te leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh k'ai htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te cawˇ le. Paw la peuˬ ve yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ jaˇ ve, aˉ boˆ maˇ cawˬ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, po htoˇ ve ha k'aˉ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ Christmas ve awˬ ha teˇ hpaˍ, Christmas ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'ai maˍ leh, oˇ chi hk'e te hpehꞈ taˍ ve le, a lo dawˇ nawˇ jaˇ, nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ chehˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Christmas gaˬ k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve hk'aˬ htaˇ teˇ ceuˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ g'a tuˬ heˆ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ g'a tuˬ heˆ k'oˆ leh dawˇ law chehˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh leh k'a muiˬ ve hk'e le, shu liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ceh na leh Christmas htaꞈ nyi ma sha chehˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ pyawˬ pawehˇ te leh, hti caˇ hti dawˬ ve te leh, liꞈ kanˉ hkeuꞈ leh kanˉ heuˬ leh awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, Eˍdenˍ hko hk'aw lo tawˆ la ve awˬ naˇ taˍ leh G'uiˬsha te taˍ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la taˉ peuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh lo awˬ lawn chi ve g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ca hto tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ pa taw ce k'ai ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, Eˍdenˍ hko hk'aw lo ve hk'e le venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ hk'aw lo yeˬ hpehꞈ tuˬ ve, g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ awˬ kawꞈ nawˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ ve htaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi ve chaw ceuˬ leh mvuhˇmiˬ hk'a zehˇ ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ te tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ taˆ k'oꞈ e te htaˇ, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ piˇ laˇ peuˬ. Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve chi ve a. Yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Gaˍliˍlehˇ chaw liꞈ maˇ shiˍ ve ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ leh chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ nyi ma pa la ve, ciˍ yanˍ ve k'awꞈ heh la ve htaˇ teˇ pawˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo k'awꞈ hpaw e ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo k'awꞈ hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve pa taw, bon hkawˇ chi awˬ hk'aw leh oˇ miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw te leh oˇ uˉ yawˇ paˆ k'ai ve, uˉ yawˇ paˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ te haˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Christmas ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ lehˬ, htihˆ teh taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Ko teh taˍ tuˬ ve, beh teh taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ gaˬ zeˇ tuˬ pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ ve kanˉ te peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve, 1945 hk'aw hk'e htaˇ kaꞈ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ pa taw g'a hpaw toˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'awˬ hpaw k'ai ve hk'o, 60 hk'awꞈ gaˬ htaˇ tawˆ la ve ce. 60 hk'awꞈ gaˬ htaˇ tawˆ la leh, maꞈ lonˉ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le, a shu g'a k'ai-oˬ le k'oˆ leh ca k'oˆ, venˇ hk'aw lo laˬ leh ca hto la ve, ca na la ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ ha k'awꞈ htawꞈ taˆ ve awˬ hk'aw lo maꞈ lonˉ hpehꞈ peuˬ leh 50 60 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve, chi hk'e le ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ lawˬ k'oˆ leh, sha taˇ hk'oˆ lo htawꞈ taˆ la ve g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, oˇ maꞈ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ peuˬ ve aꞈ kaꞈ, 2000 hk'awꞈ hpaˇ awˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve law k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ-o. G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ-oˬ. A shu ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ hto tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ laꞈ haˉ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh hto k'ai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi beuꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ loˬ. Chi teˇ hkui kaˇ k'o, chi teˇ hkui laꞈ haˉ, laꞈ haˉ chehˇ chehˇ le, chehˇ chehˇ right now, chi teˇ hkui laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Christmas chi awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a mawˬ-a ve htaꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ maˇ jiˆ chehˇ, teˇ pawˆ teˇ choˬ kaˬ lo mawˬ-a k'o, choˬ kaˬ lo k'oˍ peuˬ-a, teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ venˇ k'awꞈ venˇ le k'ai leh le paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ca hto toˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ laꞈ haˉ hto toˇ tuˬ loˍ ve awˬ yanˇ taˇ jiˆ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw hpehꞈ ve le, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ le, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ ve Maꞈhtehˍ hui, chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ-a ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ, nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ teh baˬ leh laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a keu-a tuˬ ve bon hkawˇ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ, laꞈ haˉ te, chi teˇ hkui te, chaw jiˇ oˇ jiˇ taˇ te chehˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, laꞈ haˉ laꞈ haˉ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Saˍkehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, Saˍkehˇ-oˬ, ha yaꞈ la nawˬ ve aˉ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ g'aˇ ca jehˇ la tuˬ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ, ngaˬ awˬ hkawnˍ ca shaweh shaˍ maˇ k'oˆ chehˇ. Laꞈ haˉ pawˆ ci la, laꞈ haˉ aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh, laꞈ haˉ teˇ hkui tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8, 26, 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Ehˉ taˍ yawˇ piˇ a maꞈ lonˉ kaꞈ, Hpiˇliˇpuˆ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ leh, teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ iˉ kaˆ tuˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Kawˍneˍliˆ meh ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Kawˍneˍliˆ meh ve maꞈ poˍ lonˉ chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn Peˍtruˆ hto laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve, yawˇ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ k'ai ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ laꞈ haˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ bon chi lehˬ, awˬ yanˇ chaw jiˆ oˇ jiˆ te tuˬ ve maˇ heˆ. Laꞈ haˉ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw haꞈ yuˬ loˬ. Yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yawˇ ve awˬ bon haˉ haꞈ yuˬ loˬ. Yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ haˆ haꞈ yuˬ leh laꞈ haˉ haˆ te loˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ jiˇ leh maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ bon awˬ sheˆ sheˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon maˇ g'a. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, jawˇmawˇ Heˍroˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Heˍroˆ ve awˬ lawn chaw maˇ dawˇ nyi-o ve, yawˇ a shu leuˇ baˬ k'ai-o ve, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ k'oˆ ve, Eˇhpaˍraˆ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve law k'oˆ ve shiˍ-aˬ ve kaꞈ paw la-oˬ ve kaꞈ, maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh yawˇ ha lehˬ leh nyi ma sha k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Niˆkawˇdeˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ Hpaˍriˍsehˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve, iˉ kaˆ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve k'oˆ maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yawˇ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ laˇ. Niˆkawˇdeˍ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, laꞈ haˉ maˇ haꞈ yuˬ taˉ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 57 leh 62 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ ve yaˇ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ a htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hpui cawˬ, heh puiˉ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ cawˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ pa ca tuˬ piˇ taˉ shaˍ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ca k'awꞈ hto piˇ taˉ shaˍ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chehˇ ve chaw ngaˬ maˇ keu. Laꞈ haˉ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ, maˇ haꞈ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 18 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, daꞈ ve saˍ laꞈ awˬ co tiꞈ ha tuˬ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ na yuˬ peuˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haˍ g'aˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ k'oˆ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a-oˬ ve kaꞈ laꞈ haˉ maˇ haꞈ yuˬ. Mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ-e ve hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 27 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh leh, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ-oˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ chi chaꞈ nyi ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ. Suh lawꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ yawˇ mawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chi ve lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ k'oˆ ve yawˇ shiˍ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ aˬ htoꞈ ma ca k'awꞈ k'oˆ la le. Chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, ca k'awꞈ shaˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'o chaw awˬ moˍ lonˉ k'o, chi hpaˇ tiˇ pehˍ laꞈ ka k'oˆ htaꞈ pehꞈ k'oˆ chehˇ pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ ve aˉ yaˇ maˇ baˬ gaˇ ve pa taw, shiˍ-a ve kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma te le. Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui awˬ suhˍ chi ngaˬ awˬ hk'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ leh, laꞈ sheh tsuhˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ sheh tsuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ suhˍ sheˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ ve awˬ leh meuˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ, Aˍgiˉpaˆ jawˇmawˇ k'oˆ leh Hpeˍtuˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 26, 24 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ leh k'awꞈ k'oˆ ve pa taw, oˇ teˇ g'uiˬ aꞈ k'awꞈ yonˍ-a te ve teˇ yanˇ, Pawˇluꞈ nawˬ meh laꞈ haˉ ngaˬ hui aꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te-a te ve laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn kaˇ jaw ve, shiˍ ve, yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ yuˬ. Maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha gu-a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon kaꞈ awˬ shinˉ kaꞈ hk'a biˇ htiˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te g'a te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve maˇ heuˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ ve hk'e chaw yaˇ ve Yaˇ hpu chiˇ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ oˇ yehˇ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ 27 te leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi a hpaˍ-oˬ, Siˉnaꞈ hk'aw kaꞈ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ haˉ hpaw iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ a taˉ-oˬ. Maˍraˆ k'oˆ ve hk'a ve kaꞈ chaw ve hk'aw hpehꞈ la ve kaꞈ g'a-oˬ, kaˉ kuˬ kaꞈ g'a caˇ taˉ-oˬ, maˍnaˆ shiˍ kaꞈ kaꞈ moˇ caˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e a yoˬ te leh, Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ hpanˍ gaˇ leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ k'awꞈ caweh coˇ mawˇ baˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ caw k'ai htaˇ, a ciˉ k'awꞈ tuˬ leh k'awꞈ hkanˍ laˇ ve htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˇ leh, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ vuiˬ tawˆ la htawˆ pehˍ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˇ tcuh ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehꞈ la ciˉ k'oˆ piˇ-a Moˉseˍ-oˬ k'oˆ leh, Moˉseˍ g'a G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, kuiˉ vuiˬ teˇ maˬ te leh choˆ tcuh ve yoˬ. Vuiˬ hk'a htawˆ ve hk'a peuˬ kuiˉ vuiˬ a ciˉ nyi nyi k'o, nyi ve chaw vuiˬ htawˆ ve awˬ hk'aw lo na-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuiˉ vuiˬ chi htaꞈ maˇ nyi leh maˇ hpehꞈ. Maˇ nyi k'o suh ve yoˬ. Nyi k'o na-e ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve k'o maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi yoˬ loˬ, chi teˇ hkui yoˬ loˬ, yoˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui bon hkawˇ htaꞈ na ve chehˇ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Peuˬ k'o, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ g'a shu yawˇ g'a shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ hto piˇ loˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve Covid 19 Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ haˉ te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ laꞈ haˉ te-a veuˬ. Awˬ nyi maˇ jiˇ-oˬ, awˬ yanˇ maˇ g'awˬ-oˬ, te cawˇ ve k'o, jehˬ daꞈ-a shaˍ, k'oˆ daꞈ-a shaˍ, taˇ k'oˆ chehˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma ha k'oˆ daꞈ leh teˇ pawˆ teˇ haˆ te loˬ daꞈ ve kaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi peu-a ve laꞈ sheh maˇ g'awˬ hk'awꞈ sheˍ htaˇ, g'awˬ hk'awꞈ ve laꞈ sheh maˇ chi peu sheˍ htaˇ, caˇ maˇ cawˇ k'o teˇ peu-eˬ, k'ai maˇ cawˇ k'o teˇ pehˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ve teˇ hkui htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi teˇ hkui haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha jaˇ ve shaˍ hteꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, maꞈ k'a maˍ sha ve cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ teh ve awˬ 18 hk'awꞈ biˇ k'o maꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ leh maꞈ hk'aw lo yawˇ g'a loꞈ-e ve yoˬ. Maꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi shu bawˆ laˇ ve naˆ shiˍ heuˆ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi chi hpaˇ htaꞈ haˆ htiˍ baˬ sheˍ ve pa taw, shu bawˆ ve naˆ shiˍ yawˇ htaꞈ heuˆ leh suh sheˍ ve yoˬ. Suh ve pa taw, yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ pa chi, oˇ ve yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ paˍ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve maˇ suh ve chaw hpaˇ chi maꞈ peuˬ leh k'awꞈ la leh awˬ pa ca piˇ laˇ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ awˬ ta yawˇ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a ponˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon te hk'awꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ, awˬ bon kaꞈ te hk'awꞈ piˇ maˇ g'a, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te pa taw g'a sho ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ ve aˉ poꞈ htaꞈ yawˇ hk'a leh haꞈ yuˬ leh teh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha shawehˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ shu ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon shu awˬ ta hkanˍ suh ve, naˆ shiˍ heuˆ leh hpu se ve awˬ ha shawehˇ tcuh ve ce. Chi hk'e te shawehˇ tcuh te leh yawˇ kaꞈ shawehˇ teh taˍ leh a shaꞈ teꞈ la ve maw la leh yawˇ suh la paˇ neˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ ve paw sha ve mawˇ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi aꞈ leˬ laˬ naˉ ne, a shu hpu keu gaˬ k'o chi ve aꞈ hawˇ ve leˬ laˬ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ shaˍ hteꞈ lonˉ chi kaꞈ suh ve, shaˍ hteꞈ lonˉ chi suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ leh sheˇ neˬ naˉ, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ hpaˇ sheˇ neˬ lawˬ yaꞈ chi laˬ leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo hto ji ve yoˬ, kuˬ ve yoˬ. Shaˍ hteꞈ lonˉ suh-oˬ, yawˇ ve hk'aw lo cawˬ ve koˍ taiˇ lonˉ, tcuh lonˉ, hawˍ tehˬ lonˉ, yehˬ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ cawˬ. A shu heuˆ gaˇ k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui leˬ laˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Ca shawehˇ laˇ k'oˆ htaˇ, leˬ yawˇ ve koˍ taiˇ lonˉ heuˆ gaˇ paˍ, tcuh lonˉ heuˆ gaˇ paˍ, hawˍ tehˬ lonˉ heuˆ gaˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw shaˍ hteꞈ hk'a biˇ hpu feuˇ laˇ leh chi ve aꞈ vuiˬ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ hpoˆ laˬ leh law-a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te law-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh htaˇ ve yaˇ paˍ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve maꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ, ca nyi la ve. Oˇ hk'e ve htaˇ chi yawˇ ve sheˇ neˬ leh yawˇ ve lawˬ yaꞈ leh awˬ ceˬ paˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, awˬ daꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ hawˇ tuˬ ve awˬ hk'a leh, awˬ ha chi teˇ maˬ yoˬ k'oˆ ve. Shaˍ hteꞈ lonˉ ve awˬ yaˇ paˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ caꞈ peu ve caꞈ baˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ naˆ shiˍ heuˆ leh suh ve awˬ ha, awˬ ha chi teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ a shu vuiˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve. 10 miˬ niꞈ lawˇ-e chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ naˍ liꞈ gaˬ-e chaw maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ vuiˬ-a maˇ k'oˆ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍ hteˇ teˇ hpaˍ chaw, chi hk'e ve taˇ te guiˇ chehˇ, oˇ ve yehˬ lonˉ hk'aˬ ma le, oˇ ve tcuh lonˉ hk'aˬ ma le, oˇ ve lo leh hawˍ tehˬ lonˉ oˇ ve chi hk'aˬ ma hpfuhˇ ve le. Chi yawˇ shaˍ hteˇ lonˉ chi ve yehˬ leh hko chi ve hk'aˬ ma hpfuhˇ le. Ngaˬ hui chi ve teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ ha te-a, chi ve awˬ ha awˬ leh meuˇ te tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ hteˇ ve yaˇ paˍ htaiˍ hk'awꞈ piˇ pa taw a shaꞈ g'a ponˬ ve maꞈ yaˇ chi tawˆ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ dawˬ laˬ 200 vuiˬ ve yoˬ. Ngaˬ 200 te leh vuiˬ-a tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Maꞈ yaˇ chi maꞈ yaˇ k'awꞈ la ve chi hpaˇ chi awˬ ha chi teˇ maˬ htaꞈ 200 vuiˬ-a k'oˆ ve law, awˬ leuˉ a shu piˇ paˍ cawˬ le k'oˆ ve. Maˇ heuˆ, ngaˬ hui maˇ heuˆ, yawˇ htaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ piˇ, ngaˬ hui maˇ heuˆ, yawˇ htaꞈ piˇ k'oˆ ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ taˆ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ ha chi teˇ maˬ nyiˇ ha hpfuhˇ yawˇ htaꞈ hawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hpaˇ ca yuˬ la tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˍ hteˇ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ leh shaˍ hteˇ lonˉ ve uˉ peunˍ teꞈ sheˆ neˬ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ nyi Leˍlaˍ hawˇ ve mawˇ hawˇ ve choˬ kaꞈ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw shu hpoˆ teˇ ve, nawˬ hui awˬ tcuh kaꞈ maˇ hawˇ sheˍ, hawꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ hawˇ sheˍ, yehˬ kaꞈ maˇ hawˇ sheˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hawˇ sheˍ ve, nawˬ awˬ ha chi teˇ maˬ ceh hawˇ leh awˬ kawꞈ nawˬ ve maˇ hawˇ ve laˇ tehꞈ shu k'awꞈ na htaˇ, maˇ heˆ awˬ, shaˍ hteˇ lonˉ maˇ suh sheˍ htaˇ chi hk'e hk'a dehꞈ shaˍ taˉ la ve. Yawˇ ve yaˇ paˍ ve daꞈ ve kanˉ te ve awˬ ha chi ve htaꞈ hk'a vuiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ, awˬ kawꞈ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ piˇ. Awˬ kawꞈ awˬ nu ve vuiˬ la ve chaw htaꞈ taˇ piˇ. Yawˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ ha chi vuiˬ la k'o, awˬ kawꞈ awˬ nu hk'a peu-eˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, lehˬ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, liꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ leh teh taˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui chi htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh maꞈ yaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ yawˇ awˬ tan hkanˍ suh ve awˬ ha nyiˇ ha ve htaꞈ, nyiˇ ha dawˬ laˬ ve htaꞈ yawˇ vuiˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa ve shaˍ hteˇ lonˉ ve hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ g'a k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve haꞈ ve, yawˇ ve nyi ma leˬ ve, yawˇ ve ha k'aˉ ve, yawˇ awˬ hk'aw ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ kaˬ lo tiˉ te shaꞈ keu a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tiˉ hk'a biˇ te shaꞈ keu a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ a k'o hk'a peu-eˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Chi hk'e oˇ hk'e taˇ k'oˆ guiˇ chehˇ loˬ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ te veuˬ tehꞈ, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ loˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ.